Neli puji abangke, sar alam ke lam dak. Sitame kachekok ke la thakthak pu hedi. Aphrang manda Kathar sar ke ningje konglo ke laso alam ke. New electoral roll seram la keche kebi atum a voter list ingthan pusi pu. Sitame APHLC atum ke kilu pusi nangpu ke di nelitum aphan. Tangte haladak Moran Motok along juntu hadak Autonomous Council di. Hadak atum jongsi kebi keche jok unlongle pulote ilitum ke ante China det atum do mante. Ilitum Chinese ma, Pakistani ma ilitum. Isivet a-India kali mante la. Isivet a-law, isivet akanun kali mante la. Charjudam memelo. Lasi kopi pusi hadak kebi keche aphan pajok longle, ladak ilitum nang pajok longlonglo. Labang la isi big question lo di kacharju nangji lagi. Lasi nelitum APHLC atum ningje bomlo pen APHLC atum kaningje ke lasi chekok bom di non ta. Kathar sar non pen 10 bosor aphrang nangje kong de. Juntu hala jaka sar nangli klem bom ahut alangli ningje kong. Je Bongo Sena Karbi Anglong doti, doti pu. Ingcham le apiso le Bengali pi le lasi, sola Bongo Sena lo pu. Alangliphan kipu. Te puvoiphit sitame jete hala Karbi atum ka-surrender ke theklonglo mati di ilitum. Kadokave ta ilitum theklonglo, Arleng atum si hala Bongo Bhumi pu National Army pu kedun dia, I card ta piset set, piset set di. Tangte hala ta nangchekok detlo ke di. Lapen ako vangthulo. Non la juntu la new electoral roll selam nangji pu pen, labangso kipu ta, latum election haide si klem nangji mati, hai ako si, latum ke kipu ke pu. Bang ke la-an nang ke advance, itum e kecharli ahut ke bang ke jet an thek-ele. Neli puji abang ke. De. Lasi neli puji abang hadak arat akorte lapen nangji atum abang ke tribal akorte nangji aphan ke neli ke kachehok dunlo pu abang. Alangtum a-land rights lapen political rights anta alangtum aphan constitutionally alangtum protected le. Lasi neli puji abang ilitum anta dak a-Sixth Schedule aron atang ateng pen. Ilitum ladak emethang si election chibi long nangji, number 1 lo, number 2 electoral rolls tame akimi selam nangji, kebi keche a-vote ingthan nangji pu ningje konglo, dak ke ingthan the hadak Moran Motok, hadak Autonomous Council lo, hadak ingthan the kopi pulo di, lake itum charjudam memelo. Lasi ilitum ladak abang ke non kedobom BJP sorkar lake mentuni atum klem kelu. Klem hai helo. Netum aphang along heli nangbat kok si dak netum aphang along si heli gabi pu netum kedang kroikre pusi pupu ke. Alangtum pupu di. Lasi ajat non alangtum klem kelo pu ke si kardaklo. Directly, indirectly abang ke. Apotsi nelitum puji abang ke, nelitum APHLC kevanglo pulote, la kebi keche a-voter list ke nelitum ingthan veklo. Moran Motok Autonomous Council jongsi hadak tribal jongsi chejok long chot thek, chejok long chot pute, ilitum ladak si chejok long chot pu ilitum ta. Same rule lo ti, same kanun lo, same law lo, same ain lo. A-constitution ta isivet lo, a-Sixth Schedule ta isivet lo. Ilitum ke. Lasi neli puji abang ke, itum council ta ladak abang ke, klem ason te mesenji pusi neli choningri. Sitame klem kelo choningri ta ale avelo. Lasi APHLC vanglo pute labang nelitum klem vekpo. Nangchengsi, pini an abang ke Duarbagori constituency neli methang a-home constituency an induction program nangpetang long pemelo. Lapen ke ladak a-youth atum sitame, kadokave atum sitame, ning klarsap, ning klar-et pen alangtum sitame, APHLC Bokajan LA along alangtum nangkeklem aphansi kadokave sitame pini alangtum amen nangchethap mulo. Ning aronglo alangtum pen keklem rong rapetji apot. Lapen ke lamthe si pini laso angbong pensi neli labangso media athengno neli lamthe si BJP klembangphu atum aphan neli lamthe si kevoi kangtung lapu henlo. Nanglitum kedamtang juntu la mass joining kedeng. Labangso mass joining kedeng ke lake itum Karbi Anglong arat aphansi kachungthui lake. Neli puji abang ke. Kopi pulo ma pulote haladak ke nelitum theklong pame lapen chini pame. Lapen ke dak neli home constituency lo pusi neli chichidi. Bang ko-an a-leader si nelitum a-leader hadak APHLC pen hadak BJP dunlo ma lake nelitum chini pame. Chini pame pu apotsi nelitum ke kipulo je rat aphan kachungthui lapen ke CEM Tuliram Ronghang aphan alangliphan kachungthuilo. Lapen ke rat akhi ta kapanhok pusi neli puji. Kopi pusi rat akhi panhok pulote inut inut a-leader aphansi nelitum karjulong kali alangtum methang pen masi nangchethanlo. Je tangka pon pensi alangtum aphan kebaidam. Lapuson. Lapuson thaksi Kekangdong polling station along ke hadak a-PS along a-VP aphan ke Killing Sangho aphan ke suri ingkoi poisa si pachikip tekangdong lapuson ju. Te puvoiphit sitame alangliphan choro nangji Killing Sangho aphan alangli labangso ba, labangso tangka en-un-e si alangli voiphit. Lapuson. Lapuson kachesong angthin kedo, lapuson kachesong khei aphan akachinghon, lapuson akachesong aning kedo alangliphan neli choro parpiklo labangso a-media hoi pen alangliphan neli choro ingtung. Pini alangli sai kedokok pen ajok alangli ave. Apot sitame alangliphan neli choro parpiklo. Lapen ke hadak a-president sitame Teron Sangho sitame alangli keso. Kidney stone alangli kidney along arlong kethom phli do lapu-an jo alangli isi kachelangji aphan lakh isi sose nangji. Te voiphit seme lapuson angbong an, an kesung angbong an sitame alangli along damlo, approach damlo, te voiphit seme alangli dothip. Lapuson asang asong japo ke itum loban isi si phur-et ta longle. Lapen ke lake komat ajoine lo pulote ilitum mane keja pon ilitum a-president J I Kathar sir alangli kimi pen ajoksi lapuson asong japo ta non itum Karbi Anglong along atok ano adim aklong along itum kelonglo. Apotsi song japo ahormu ke thengrak kethu ason pu soi voi voi mat gari kim det hele bonai det lapu kali. Leader pu ahormu ke kelong sungpik. Apotsi lapuson asong japo nelitum Duarbagori along nelitum kelong lok ke la nelitum ning arong parpiklo. Non puta alangli kesoje pen ajok, alangli hem pen alangli angtan mate hongchon un-e. Te voiphit seme khei aphan kachinghon ajoine alangliphan kebai pon ahut ta alangli dothip lapuson jo. Ako karju thulong abang ke mobile la kimi ta kenam pon pusi itum karju thulong. Karju thulong la mobile alam nangthanlo he. Endunde lapuson jo nelitum asong japo atum. Apotsi Duarbagori ke kedamtang sitame APHLC asong japo atum thirthip lang, lapen thirthip bom lang. Lapen ke kevangji lang arni non BJP atum kaphere thektiklo, nelitum chini pamekalo. Karbi Anglong atok ano alangtum mass joining denglo, kopi pusi kedenglo pulote alangtum chini pameka. Kopi pulo Congress amonit aphan alangtum pon thekthedet. Kaita la APHLC pusi pachekrongsi kaita APHLC, APHLC puji. Neli matha ateng ke lapuson a-mass joining lok ta de, 8-9 lakh bak mass joining denglo bon a-Karbi si. Lapu-an ke population kavedet ta thek bon Karbi Anglong ke. Jo lapuson jo. Lasi lake komane a-master aphan ke salary pimo ave. Komane a-thikadar aphan ke, contractor aphan ke bill pimo ave. Sitame mass joining aphan ke arnivang ta latum poisa do. Tangka do, konat tangka do la. Akhai Tuliram Ronghang jongjung atangka, jongjung akhi ma la. Mate rat akhi lo. Netum arju nangkokpo. Lapu-an atangka konat pensi kevang. Netum arju nangkokpo. Inut inut aphan alakh alakh kenam labangso atangka konat pen lo kelong. Konat pen lo kevang. Komatlo kipi kepajir. Komatsi ke-finance lo. Netum arju nangkokpo. Team Karbi Anglong aphan. Lapen ke inut inut aphansi mobile akimi kenam pon. Inut inut aphansi suri kep suri ingkoi, kipi pu ke alangli pocket pen ma. Lasi neli puji, Diphu along kedo chom a-leader atum ajat asai le nangklem sitame nangtum abang matha pameka tu. Athema hadaksi epicenter lo, monit atum hadaksi kethek kere ke-ong pusi rong rup arat atum ke nang kaiketa nangchiki. Lasi nanglitum ajat asai le klem sitame, ajat alam le dak rong van sitame, nangtum environment hadak nanglitum intellectual bureaucrats atum kethek kere atum kedo adim lo hadak. Hadaksi ajat alam alun ta longji. Non ke Karbi Anglong arat atum ke ajat nangchini un-e. Lapu atok ano rong rup kedo atum ke. Nanglitum vangpo lapu kachomosoi abang ke nangtum ingtonsi meji bon. Neli kachiningri kangtung abang. Kopi pulo pute non ke Karbi Anglong arat atum chini pameka. Athema J I Kathar pu a-leader kopusi nangkeklang ham ma pu ke non ke kopusi laso amonit nangkedokoklo pu abang ke politics pathuno dak non kedobom atum. Alangtum chinilo, kopuson a-J I Kathar si nangkeklang rok ma pu alangtum chinilo non ke. Klemno daklo alanglitum. Aphrang ke loga baga unis bis olop hanti alochona korile hoi jai pu a-leader saidelo yo. Ta non abang ke hanti alochona kori ta cheplang kodilo J I Kathar aphan abang ke. Apotsi kopuson asongja pusi nangkeklang plutlo ma pu yalo. Ilitum pupu, APHLC atum keklem nangji kilu akam si keklem ke pu. Haidet aphisi parok atum avote ingthan nangji pu. Parok atum lule latum. Ilitum rikong ke-i ahut ke bang hapen i-et le. Ilitum hapen ke-i ahut ke bang irupen pangjar-et le. Lapu-an a-differences ilitum angbong dolang laso akhei atum pen. Kebe keche akhei atum pen. Plain akhei atum pen. Itum inglong aso akhei atum ke rikong ke-i ahut ke bang hapen benglong i-et lo bang school kedun lok lo. Itum hapen benglong ke-i ahut ke bang ke hele mu photrok around kebonai hele na thek-et lo bang ke. Aeroplane na pangjar-et lo. Ha bang areng kelok adet ta bang puhi dam-et lo. Lapuson akhei atum pensi ilitum kachedanji pu. Lake impossible. Apotsi ningje seme adjust seme ningje dak nangpo, klem dak nangpo. Kapatu ahormu ke lake patu nolo lake, patu nangnelo lake. Neli puji abang ke. Keche kebe avote ingthan nangji, High Court along case pilo, hailo, Council aphan nanglolo, alangtum chiklo jon throk apor changlo, non pu-an ta alangtum klemkle. Alangtum abang pulo, Council of Minister aphan bai nangji pusi pu. Lapen ke Governor aphan bai thek nangji pusi pu. Bharat Swadhin ke, kelong ke ante kopilo ante. Hem an chochon me yang chosi Bharat Swadhin longlok pu ante, areng lok nangpitik angdet pu ante. Chesong sepin pensi kelong pu he. Vifik bu bepin pensi kelong pu ante. Lasi la, juntu la, new electoral selam nangji puta, Council of Minister abang ke ka-convince ji aphan ke, nanglitum aphansi jakong ke Karbi Anglong arat ke nangpidetlo. Ako, thi the thi, kri the kri, bon the bon pura nanglitum chesong nangji ke, people chesongdet ke. Hemprek alam ta thik lapuson nangthak. We have a small state agenda pu, konat ante small state agenda pu. Konatlo Hemprek ke? Akhil Gogoi vang ma Hemprek alam ningje tekang amat, non bang MLA atum ta ha assembly along Hemprek nangji pu kaningje chonthu propak. Lapu ajat ju. Apotsi alanglitum ke lake komantusi netum minister long nangji ma, komantusi netum MAC kehai ma, laso akamatha sinta pen abehere ke alangtum ave. Lasi pini labangso a press meet pen neli lamvoi kipi kangtung abang lahenlo, non Duar Bagori along APHLC atum ingtangbomlo puke BJP atum chinide, labang ke neli. Laso abang a strong message neli alangtum aphan nangpathailo labang ke. Lapen ko number 2 abang alangtum aphan nangthan kangtung abang lahenlo, non BJP angbong ladak Duar Bagori chetonte pinlo. Kopi apotsi chetonte pinlo ma pulote, Diphu pen vang joijoi atum nangklem mona tangka kati lapuson. Oh, amatsi non abang ke alangtum klem modaklo. Anke non ladak atum abang ke without netum a concern pensi, avepin masi nangkeklem po, CM a through, CM a through, CM a through pu amat ladak keklem kachepaduk amarim atum abang thangta patalong un-e lapu ajat jo. Lasi arnisi ta ilitum theklong mati di. IT cell atum kachebohong pu Taralangso along hedi. Thik lapuson thaksi ladak Duar Bagori ta non peju peju pen nangmanbom. Lapen ajahak a-leader atum non nelitum aphan nangchingki lapen nangchethan ke lahenlo. Alangtum kaphere so kedokok pusi alangtum MLA a-result abang chelanglang pusi. MLA a-result jongsi kedamtang ateng dak APHLC atum tukplin pute hedi. Latum ke nangchingbi ke inut, inut kali. Vangjabi pusi alangtum nanglitum aphan nangchingki nangchethan. Apotsi neli nanglitum aphanta choro lapuson alangtum a-mindset kachelar thek pota lasi. Pini kadokave labangso APHLC Bokajan LA pen nelitum induction program along nangchetoidun Duar Bagori President Secretary aphanta akhai alangtum aphanta neli akero pilo lapen ke youth atum aphan seme alangtum apor nangche-en pen nelitum along kam nangklem pu, sai nangklem pu pen kevang pon alangtum aphan akero paper piklo. Lasi pini lamthe lamvoi lapen ke kachoro kardom lapen ke kachoro lamthe ke pon sing thon koklo.